Tryggjunni en láta leikinn að halda þér áfram því að Víkingur ennþá með hann. Og hér Viktor Örlugur inn á teignum. Kemur honum aðra. Þar finnum Viktor Örlugur aftur þarna. Þeir spila bara sín á milli inn í vítateigum og Viktor Örlugur leitur honum að fjerstuginn og hér kemur Gunnar Vatamar sem að kemur Víkingum yfir hér. Á tíundu mínútu. Og þetta lá í loftinu. Þeir voru léttur reit bara þarna inn í vítateig. Háká í drykklanga stund. Áðurinn að boltanum var lyft á fjærstunginu og þar var færiðingur í stóri og skallan í neti, Víkingur 1. Skemmtilega Gísli kemur út Daniel sem að stýr strax fram og þetta er góðu skotmaður og frábært skot sem að endar í netinu og Víkingar komnir hér í 2-0 í Víkinni þegar að hálftími liðin að þessum leik. Háka átti yngkast hér. Já, já, þetta bara... Og kostuðu honum bara frá sér til Víkinga og Daniel Djuric fekk hann í fætur, snýri strax og... Þegar í þessum fyrri hálfleik eins og við reynda að séð áður á þessu tímabili en færiðingurinn komar nærsvæði núna Ólafur Eklóþór og fjær Gunnar Vatnamar á nær og skallaðan í fjær hóknið annar mark hans og þriðja mark hans inn á mitt mark núna Gunnar Ólafur og síðan kemur sendingin hér inn á miðjan teig Arnar slært í burtu og Helgi tekur hann niður með skotið og þetta endar í netinu fjórða markið komið hér það eru ekki konar 40 mínútur á klukkuna Pablo kemur hún út hér á Helga ekki fara hlaup og reynir sendingun hana þetta snæðir hana með takta og kemur hún á loga og logið með sendingunin á teginu þetta sjálfsmark Birgir Valur stýrir hérna boltanum í eigin net og fimmta markið komið hér í Víkinni skemmtilegi taktar hann út í vinstra meginn þar sem að Birgir Snær var með ég ætla að segja sirkustakt mínútur eru eftir hús upp á tími kemur þetta frábara mark frá Brynjar í Snæ hamrar boltan þetta fekk hann á lofti og Hættu sæði Nico Hansen og hér kemur sjötta markið og níunda mark Nico Hansen á þessari leiktíð fyrirliðin mættur kemur inn á varamannbekknum í kvöld og þetta var hreinlega eins og æfingasókn. Já, það var búin að gera þetta áður. Já. Þú getur sagt það. Og teiknað þetta upp allt saman. Þannig að farum hér til hægri bakkvörnum Garth Friðlöf, setan hér upp í hotni og Elík Agnarsson sem tók hlaupið og hann sætti.